na Luvena kei na Yalo Tabu, tatakoso me na yaga vei keda, kauta mai na kalougata kei na vinaka vei keda. Vinaka vakalevu. Kalougata. Na sa vakaturaga sa tiko na nodatou dela ni vanua vakaturaga. Yavusa Vuninokonoko kei vua na kena iTaukei. Sa tiko saka na turaga, sa tiko saka na marama, tabagone kei kemuni na lalai. Sa yadra vinaka saka. Ka marautaki vei au na noqu mai tiko ena mataka nikua meda mai marautaka vata na kena sa mai vakacavari kei na qaravi na nodatou ikawakawa kei na sala simede, na Naikorokoro Footbridge and Footpath. Na ituvatuva ni veivakatorocaketaki saka oqo e qaravi mai me vaka na nomuni gagadre, ka me na vukea na bula raraba, vakarawarawataka na veitosoyaki, ka vakauasivi na kena maroroi na bula ena gauna ni draki suasua. Au gadreva meu cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni na turaga kei na marama, na veitokoni levu vei ira na ivakalesilesi ena kena mai qaravi na ituvatuva ni veivakatorocaketaki oqo, ka sa mai vakavotukana ena siga nikua. Au vakabauta ena cala vei au ke na sega ni au na cavuta tale ga na vakavinavinaka na matanitu sa lako oqo, na itavi eratou mai vakaitavi kina ena kena ivakarau ga. Sa ratou mai solia o ratou vei keitou na neitou mai vakuria na itavi eratou sa tosoya tiko mai. Sa mai cava e dua na vanua, keitou sa mai tosoya oqo. Ena vaka tiko ya na itosotoso ni veimatanitu kece. A keitou sa vakavinavinaka tiko na matanitu sa lako oqo ena ka ratou sa rawata. A qai mai neimami itavi na neimami qai mai vakuria na veika sa tu sa qai matada. Au gadreva meu cavuta tale ga na noqu vakavinavinaka vei iratou na cauravou kei na kena veiliutaki ena koronivuli ni veiqaravi na Centre for Appropriate Technology and Development e Nadave, ena kena sa mai qaravi rawa vakavinaka na itavi levu oqo. Na veika e vakayagataki na project oqo e rauta ni sivia 15,000 na dola. 15,897.97 na kena sede. Sa tiko na vakanuinui sa na yaga sara vakalevu vei kemuni na vakaitikotiko eke, ka sa na bau vukea toka e 18 na vuvale ka 108 na lewe ni nodatou koro. Sa tiko saka na veitataunaki vei keda na itikotiko vakaturaga, ka sa vakanuinui tiko ni datou na maroroya vinaka na nodatou ikawakawa, me tou raica na kena na dau maroroi ka vakavinakataki ena kena gauna taudonu. Na matanitu ena vinakata tale ga me da cakacaka vata ena veivakatorocaketaki, partnership in development. Ka sa tiko kina na nomuni itavi na lewe ni vanua, ni sa mai oti toka na itavi ni matanitu. Ena daumaka me da na sasagataka eso na ivurevure ni iyau me rawa ni vukea na kena maroroi eso na ilavo ena vuku ni kena vaqaqacotaki tiko ga na kawakawa oqo ena veigauna sa tu mai liu. Me vaka ni da donuya tiko na gauna ni cagilaba, se cyclone season, au bau gadreva me dua ga na vosa ni veivakayadrati. Sa bibi me da na dau vakatudaliga ki na veitukutuku kacivaki ena vuku ni draki. Me vaka ni sa da kila tiko, eda donuya tiko mai e vica na macawa sa oti na draki katakata sivia ka muria tiko mai na uca bi ka vakavuna na luvu ena so na vanua bucabuca. Dina ga ni sa na calati keda na cagilaba, e se tiko ga na ivakaro ni draki ucauca kei na cagi tataba, kei na kena vakilai na uali levu, king tides, vei ira era tiko ena veibaravi se bati ni uciwai. O koya oqo, au sa vakamamasu tiko kina vei keda me da na raica me vakadre vinaka tiko na noda veivale, maroroi vinaka na veiyaya dredre kei na noda iyaya maroroi, me ra qarauni ka maroroi na luveda, ka maroroi tale ga na kakana kei na wai ena vuku ni leqa tubukoso kei na kena yacovi keda mai. Ena daumaka me tiko na ituvatuva vakaitikotiko se vakoro, Community Development Plan, me tuvani kina vakamatau na nodatou ituvatuva ni veiqaravi ni veivakatorocaketaki ena loma ni yabaki sa tu e matada. Era tu tale ga eso na tabana ni matanitu kei na veitabana tale eso ka ra dau veivuke ena veivakatorocaketaki se development partners. E rawa ni ratou veisemati ki na liga ni veiqaravi ni nodatou ministry oqo. Sa kerei me da na dau sasagataka vakataki keda eso na ka ni veivakatorocaketaki me rawa ni ra raica kina na veisoqosoqo vaka oqo, ka ra tabea cake se ra tokona na veika eda sa rawata rawa toka. Ke tu eso na ivurevure ni iyau, tou kerekere me da gumatua, na gumatua sara ena cakacakataka. Au vakabauta ni tu na taledi vei keda, kemuni saka na marama kei na itabagone, E tu na veivuke me baleta na nomuni sasaga ena veivakatorocaketaki ni nomuni tikotiko ka vakabibi ena vakavurei ni iyau kei na bula torocake. Au kerea tale ga me yadravaki na noda veikomiti lalai eso, me vaka na komiti ni vakatorocaketaki, komiti ni wai, ka vaka kina na komiti ni leqa tubukoso. Sa tiko saka na vakanuinui ni matanitu ni ko ni na dau maroroya, cuqena ka dau solia tiko na nomuni veitokoni na tabana ni matanitu era na dau gole mai me ra mai veiqaravi ena nomudou itikotiko vakaturaga. Ni mai tiko saka kina na lewe ni tikotiko vakaturaga, na nodatou delai ni vanua vakaturaga sa Vuninokonoko. Au vakavinavinaka ni bau nanumi me meu vakaitavi ena mataka nikua. Sa ka dokai vei au meu na mai solia yani vei kemudou na ikawakawa kei na sala simede ni sa mai vakacavari toka me sa dua na iyau tudei ka yaga vei kemuni na siga ni mataka. Sa mani tiko saka kina, dua saka tiko neitou itavi lekaleka ena mataka oqo, sa vakasaka tiko kina levu.